Ҫӗнӗ Шупашкарта темиҫе урамра 3 кун ҫӳп-ҫап илсе тухман. Ҫурт таврашӗнчи контейнерсем каяшсемпе тулнӑ. Ҫынсем килти ҫӳп-ҫаппа вӗсемпе юнашар пӑрахса хӑварма тивет. Яваплӑ ҫынсем ҫакнашкал лару-тӑрӑва хулари коммуналлӑ хуҫалӑхри парӑмсемпе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗн хӑтлӑхпа тирпейлем тата экологи пайӗн пуҫлӑхӗ Андрей Ширшов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫивӗч ыйтӑва паян татса панӑ. Кӗҫнерникунтан пуҫласа ҫӳп-ҫап турттарасси йӗркене кӗретех.